Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 20 mweinĩ wa kana, mwakanĩ wa 2025, na ĩndĩ happy Easter. Karibu mũno kĩlungunĩ kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩ Pasaka edition, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana maũndũ maendee nesa na sikũkũ yaku ĩendee nesa kũvikĩa vau ĩno ya Easter. Karibu kĩlungunĩ kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, tũikomana vano nĩ naku na atongoi vaa studio nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwaneenania tũkamanya ũndũ nthĩ itũ ĩendee mũno kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti, tũkamanya mo masavu maendee na ũkolokwa ata. Nĩkyo kĩtumi kĩla wa kyumwa tũĩkĩĩthasya kana nĩtwoka vaa tũkaia maũndũ mesanĩ, tũkaneenania twĩ naku na atongoi kwa vamwe nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwasonga na mbee. Na ũmũnthĩ nenda tũneenanĩsye ĩũlũ wa ngwatanĩo sya kĩ-ũteti twelekele ũsakũaninĩ wa 2027. Twĩasya ũu nĩkĩ? Twĩasya ũu nũndũ kyumwanĩ kĩĩ wasisya, atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua nĩmeethĩiwe matambũka kũu kauntinĩ ya Masakũ na mathingĩlĩĩla kana mo maendee na kwĩyũmbany'a na mayũtangaasa ũla ũkasindana na President William Ruto kwa oyu. Mamba kwĩka masavu moo na twĩvikĩĩa kuma mwakanĩ wa 2026 kũu ũkĩte ũthela, nĩmo makatũtavya flag bearer woo nũũ. Nĩtwĩtha twĩneenany'e kĩu nesa na atongoi aa matũtavye mo kwa mawoni moo meona ĩtambya ĩsu ngalĩko ya ũlei ĩkwosa ya kweteela nginya mũthyanĩ wa mwaka wa 2026 nĩyo ĩvinda ĩla ĩseo ya kũtangaasa mũkitĩi ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩla makaseũvya, kana nĩmaĩle ũtangaasa tene nĩ kenda ũkĩsethya ene nthĩ nĩmambĩĩa kũmamanyĩa kana kũmasoea nĩ kenda ũkĩsethya maitw'ĩka nĩmakakũna kula nĩmatwie sila kwĩ tene. Twĩ o kĩwanzanĩ kĩĩ kana ngwatanĩo sya kĩũteti 2027, President Ruto nũmasũngĩie na amatavya nesa amea kana ngewa ya must go we nũmĩw'ĩte mũno, ti ĩndĩ ya mbee kũewa must go ya Moi na angĩ, na kĩĩ nĩ kĩndũ kĩeni mũno, kana ti kĩndũ kĩeni kwake. Na amatavya nesa kana mũtiani ũkamakwa 2027, na we na mũĩkĩĩo kana mũtiani akavĩta nũndũ nĩũendee na kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Twĩ o vau twĩũlwa nĩ kana Fred Matiang'i nũsyokethisye Kenya. Ethĩĩtwe aiwetwa ate kw'o, yu nũsyokie, anaisye na mĩtũkĩ nũkũneena na aatĩĩi make, amatavye mwolooto wake nĩ wĩva. Nake Fred Matiang'i kwĩthĩwa ĩsavunĩ ĩĩ ya kavinda kaa ateti maendee na kwĩvanga nũndũ wa 2027, kwĩmaanisha ata? Maũsũngĩo asu kana makũlyo asu onthe nũũkwata maũsũngĩo kuma kũla kwĩ aeni makwa naku. Kwa ndavye kwa mawoni maku ĩũlũ wa maũndũ asu naũtavya, no ũkandũmĩa ũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na mĩtandaonĩ twĩ vo ĩmwe kwa ĩmwe, mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ semba ku kw'onthe, ti ũtũmani waku, nĩngwĩthawa ndiũsoma. Na namba ya simũ ũmũnthĩ twĩtũmĩa ĩla namba ya simũ tũnatũmĩie wa kyumwa mũvĩtu ya 0113809775, 0113809775. Ĩsu nĩyo namba ĩla tũtũmĩa ũmũnthĩ ya simũ. Saa sya simũ syavika, kũna simũ, esya wasya wa TV na redio nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Ĩkũmbĩ nĩ ĩvingũe, tũlike nthĩnĩ, tungule, tume vo na mĩsakwa ĩla yitũ. Twĩka kana nĩtwamina masaa 2, twĩvikĩa mwendonĩ wa saa 6, vala tũminĩa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa wĩsyaĩthya nĩtwew'ana na nĩtwamanya ũndũ maũndũ maendete. Atongoi, nĩkwatya mwatinda nesa, mwatũa nesa, ala tũteleona nao mĩtũkĩ, Senator na Joseph, twĩ na syumwa vakuvĩ ilĩ ũu tũtonana, mũindĩ tũnaĩ nake, nĩona nĩtwavingũa mwanya ũngĩ nĩtwalika. Ti kalivu kũu studio sitũ, na nĩ kalivu mũsyĩnĩ wa Masakũ. Masakũ kwaua mũno, ndiĩsĩ kana kũla mwauma kwĩ mbua. Senator, ĩkethya mbaĩ. Makwena tia kĩu kĩo nakw'o, nenda kwasya Masakũ ĩno yĩ na moathimo maingĩ, na tũnambĩĩsye ĩso kũya Thange, ala andũ ma Thange metĩkĩiwe nĩ mauta na mawaa mũno, nũndũ mauta me sumu mũthũku wĩtawa benzene, na ũngĩ wĩtawa lead, wanangaa mbio na ũtananga matema, na nĩtũendee na ũmantha ũsũngĩo na kenda wĩthĩe nĩmaiitwa mbee, na nũndũ itheka syoo nĩsyanangiwe na ithima ila syĩku syonthe syaanangĩka. Kũu nĩmayĩmaa neendeea kana indo ũthĩe nĩmatetheka. Kwoou mavinda nasyokie ĩngĩ twathi na kũu kwake damu, ũndũ tũkwenda silanga wa Thwake wĩthĩe nĩwathela. Na ve mũtumĩa ũmwe ũla wakwatĩĩe silanga ũsu mũno na weethĩa nũnatũtiĩte, na weethĩa ve na vata kũthi kũmeta maũndũ moo. Na ũmũnthĩ twatindĩla kũu na nũkĩte, namba kũawa nĩ mbua vandũ, o vaa Makongo vandũ neethĩa mbasi ĩmwe yalema yanangĩkĩie vau, na naũngamya vandũ ilĩ itatũ. Na nĩneew'a mũyo nũndũ andũ asu nĩmetĩkĩlaa kũmakua nũndũ aa makondakita ma mbasi ĩĩ yanangĩkie mevithĩlile andũ na kwĩna mbua, namo mena syana na mĩio mingĩ maumĩte sikũkũnĩ. Kwoou nĩmandavya kana mavika tene nĩmekũsyaĩĩsya kĩvĩndĩ kĩĩ kitũ na nĩkethye mashambiki monthe. Andũ asu me aingĩ nũndũ ndatĩka ya mwiso twamekĩa matatũ itatũ. Nĩkaũngamaa lelũ katĩ na yu andũ ma Makueni moona seneta ĩndĩ mayũngamya matatũ, ndimatavya ve na thĩna mwaũ. Na nengĩ Vasaka, na ĩvinda ya safari yĩthwaa yĩilyĩ ũu, nĩkwatya nĩmekwĩthwa na kyalo kĩseo, na maivika kwoo nesa na maitũsyaĩĩsya. Nĩ kũseo na kwa mashabiki, asanti. Na karibu vaĩ kumbini. Nĩsĩ nyie Pasaka natindĩla kũu mũsyĩ. Kũu nĩ kũu kĩĩmanĩ. Na nĩsĩ twĩ na andũ ma mũsyĩ, tũnaĩ na kyathĩ ku, na andũ makwa ma, andũ ma Katibani. Nĩmwĩane athoni makwa ma Katibani, msee mũnene na family yake manatũtembelete. Na twĩ na kyathĩ kĩseo. Nĩasya seneta ataviw'e. Kĩĩ kĩo kyathĩ kya mũsyĩ, kũu ila ingĩ ngamũtavya. Na mweteelo nĩasya okola mũsyĩ woo wĩye mũlo. Na atia iteta, na atia iteta ofea. Ayasa ndũnamwĩta kyathĩ. Ngamweteela ye mũlo. Ĩĩ, kĩla kya mũsyĩ ũla witũ yeye mũlo, kĩu tũkakwĩta. Nũndũ nĩwe mũtũi, ũla wĩ vakuvĩ. Kũu kwa ala metha mambo no mũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde. Nyie vaa nĩkalaa katĩ, ndiengemea ngalĩko ĩno kana ĩno, nĩsilaa katĩ. Na nĩasya, nasya nĩ andũ aingĩ ala makũya Kibwezi, Katibani, na mwe kwĩ ku kwa Thoni, ala makũya Masalani, ku nĩ Siambo, na ĩndĩ meye Mbondo na Kanzokea, asu nĩ andũ maitũ. Na ala angĩ me kũu Masakũ. Kwoou, kwa mwĩthukĩĩsya, karibu, nĩkwatya wĩ na Pasaka nzeo, tũimũnĩkũlĩlya ũnĩ, lakini kwa oyu, karibu ĩkũmbĩnĩ. Good. Tũneenanĩsye siasa. Thank you. Nũndũ tũendete tũivika mwaka wa 2027. Ĩĩ. Nĩ asanti, karibu. Joseph. Yes, yes. Mĩtindĩle. Nesa, tiwe. Nĩ mũseo nye. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũndũ wanena twĩ na wiki ta ilĩ tũtonana. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũsyaĩĩsya ti kũthokya ĩkumbĩnĩ suo tũneenanĩsye maũndũ ma ũteti na twĩmanya ũndũ 2027 kũkekala. Na ngũmũthokya mũno pyũ, na tũkwĩthĩa ĩmwe na mwĩtũma comments tũkwatĩanĩsye maũndũ aa twĩ ĩmwe. Ndyĩsĩ nĩkwatya wĩ na Vasaka nzeo, na ndĩnathela bado no ĩendee. Kwatya Kristo nĩwasyawa mathayũnĩ maitũ, na nĩ kĩndũ kya vata mũno pyũ. Okay. Kwoou, karibu sana, tũtembee ĩmwe. Ĩĩ. Aya, maũndũ mailyĩ ũu, nĩ naku mũsyaĩĩsya no ũthokya, wĩsĩthĩe twatambany'a kũu mawoni maku, makũlyo, maũtũmani onthe, no ũtũma wĩsĩthĩa nĩ twatambany'a kwa vamwe, nũndũ ĩkũmbĩ yĩthaa yitũ ithyonthe, ti yakwa, na ti ya atongoi ano me vaa, nĩ yakwa na atongoi naku. Kwoou mawoni maku mentha memetĩkĩlye ĩũlũ wa ngwatanĩo sya kĩũteti twelekele ũsakũaninĩ wa 2027. Twamba kũmethukĩĩsya atongoi vandũ va ĩsaa ta ĩmwe twathi mũno nĩ kenda nũke kwenyu nĩsome maũtũmani na ngũosa simũ, na nakwĩa namba ya simũ nĩsu vau kĩonĩ, nĩkwate Joshua nĩwe wĩkĩte vu kĩonĩ ya 0113 8097750, 113 809 775. Kũna simũ masaa mavika na wĩthesya wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane. Twambĩe, Senator, nĩenda twambĩe naku. Nĩnaelesya mũno ĩũlũ wa nĩkĩ nasya tũneene ĩũlũ wa ngwatanĩo sya kĩũteti. Siasa sitũ sya Kenya siendaa o kĩla mũthenya ivĩndũkĩte, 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 ivĩndũkĩte. Na nĩkyo kĩtumi twĩthaa vaa ĩkũmbĩnĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwamanyĩthya mũsyaĩĩsya na nĩtwaneenany'a wĩsĩthĩa nĩtwamanya ũndũ maũndũ maendee. Twĩneene ĩũlũ wa ngwatanĩo sya kĩũteti, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, inyuĩ ta Wiper, mwaĩtye kana no ethĩwa ĩlevenĩ. Alafu, Senator, ndisyoka ndĩvindĩĩsya, na amwe ma asyaĩĩsya no mekwĩkũlya ĩkũlyo ĩno. Nĩ lasima Mheshimiwa Kalonzo ethĩwe ĩlevenĩ, kana ngwatanĩo ĩla meũseũvya ya kĩũteti, ĩla yĩ ya kina Gachagua, nũndũ nĩmatangasĩte meũthũkũma na Gachagua, mathũkũme na Wamalwa, Matiang'i na ala angĩ. Nĩ lasima Kalonzo ethĩwe no flag bearer, kana no vethĩwe mũndũ ũngĩ kĩeleelo ne kũseũvya silikalĩ. Wĩsa ĩthĩa Mheshimiwa Kalonzo tiwe flag bearer, ĩndĩ katika ngwatanĩo ĩla maseũvya, ve na ũngĩ flag bearer, na ũla kwa twasye ũsakũani wa 2027 nĩwasinda, na wĩsa ĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba, kana Mheshimiwa Kalonzo na inyw'ĩ ala angĩ mwĩ nthĩnĩ wa silikalĩ kwĩsĩla ũla wasinda, ĩndĩ tiwe e flag bearer wa ngwatanĩo ĩla ĩkũseũvwa 2027. Nenda kũtavya kana ũkeka ĩsavu ya andũ asu mevo nũndũ ve Mheshimiwa Kalonzo, ve Mheshimiwa Gachagua, ve Mheshimiwa Martha Karua, ve Mheshimiwa Eugene, na ve na Mheshimiwa Matiang'i, andũ atano. Wasisya andũ asu onthe, mũndũ ũla wĩna kyama kĩnene kĩna ajumbe no Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Mũndũ ũla wakalile ũsumbĩnĩ e vice president nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na nũndũ ũsumbĩ nĩwendaa mũndũ wĩthĩĩtwe maũndũnĩ ma kĩsilikalĩ, ĩvinda kwa ĩvinda ũkethĩa kwookela ũndũ, nĩwĩsĩ ũndũ ũndũ ũsu ũtonya kũminana naw'o kana ũtonya kũmanthĩwa ũsũngĩo kwa masaa ala maĩlĩte. Kwondũ ũu, serikali ndĩseũvw'a nĩ mũndũ e weka, na ũmũnthĩ Kenya vati mbaĩ ĩsumbĩka yĩ yoka, no mbaka nũndũ siasa sitũ syĩsĩlĩte nzĩanĩ ya mbaĩ ila syĩ vo, na nengĩ, na tĩneenaa, na tĩ ma lũka syĩ kĩvathũkanganyo, na tĩ ma mbaĩ syĩ kĩvathũkanyo. Isu yĩ ngwatanĩo yitũ, ũsu nĩw'o ũlũmu wa andũ ma Kenya. Na kwondũ ũu, nĩtwĩsĩ nesa ki Mheshimiwa Kalonzo aũngama na akwatwa kw'oko nĩ Eugene Wamalwa, na akwatwa kw'oko nĩ Gachagua, na Martha Karua, na Matiang'i. Silikalĩ ĩsu ĩkeetha yĩ ndũmu. Martha Karua nĩ mũseo mũno nũndũ thĩna mũnene wa Kenya nĩ kũkitana na ũlũsani. Na ũsu nĩ ũmwe ũtaenda mũlũsani na ndĩnĩsĩ nesa akwete kĩndũ kya kũkitana na ũlũsani silikalĩnĩ ĩsu. Andũ ala moyĩte malĩ ya Kenya makamĩtũnga na ingĩ makekĩwa nthĩnĩ na kenda wĩthĩe uchumi witũ nĩwaseũva. Uchumi witũ nĩ mũthũku mũno. Ĩvindanĩ yĩu ũkethĩa ona tũsoko tũnini twĩ naku mũsyĩ, mũndũ anatwaa na nduka nĩyaemie nũndũ wĩĩkĩa mĩio na ũyĩthĩa andũ maina vinya wa kwĩthooa. Ũithi kũta mbũi syaku ũyĩthĩa nĩ mbalũku nũndũ i mbesa nĩ mbove kũndũ iũthyũũka na andũ ala manaĩ matũandĩkĩa syana, ma investor ala manekĩte makambuni vaa, Aindi, Asũngũ, andũ aingĩ nĩmakĩie nũndũ wa koti mwingĩ na nũndũ wa ngalama yĩ ĩũlũ mũno ya sitima na ngalama yĩ ĩũlũ mũno ya mauta. Ũkethĩa yĩ ĩũlũ mũno. Na mbesa isu syonthe iikolanw'a, no mpaka wĩthĩe nĩveetha na mũndũ mũĩkĩĩkĩku ũsiũngamĩe na kenda inyaĩĩkw'e nesa na maisũvĩa andũ ma Kenya. Etha nĩ kĩsomo, nĩwĩsĩ kya university nĩ kĩemu yu. Etha nĩ kĩsomo, wĩthĩa nĩ kĩlũngalu. Etha nĩ masivitalĩ, ũtĩthĩa matĩ na thĩna wathi. Etha nĩwaĩva insurance kana SHA kana kyaũ, wathi kũiitwa nĩwaĩlĩte kwona ũtĩĩvĩwa. Lakini ti ũthi ũiitwa, no ĩthĩwe ĩvĩĩtwe tũvesa tũnini, na nũkasyoka mũsyĩ ũkate indo kana ũkekĩa harambee na kenda mũndũ waku aume sivitalĩ kana aume mochari. Kĩu nĩ kĩndũ kĩũthĩnia Kenya mũno. Na wasisya, kwĩna ũthũku mwingĩ ĩũlũ wa nthĩ, kwĩna ũng'ei mwingĩ, kwĩna ũkũlĩli wa andũ kũkua syana syene ila kidnapping. Ona ũmũnthĩ, ala Mlolongo 4 twonie elĩ, no tũendee na ũmantha Kalani, na no tũendee na ũmantha Stephen Kavingo, na nĩ syana sya asyai ma Kenya. Na ve angĩ ma kũndũ ma Bomet metawa, kũndũ kwĩtawa Mulot, imwana onasyo nĩsyaaie, ngalĩ yoo yaathiwe kĩsasi kũu, na ĩtĩũngama syakuwa na andũ asu, na myei nĩyaminie ĩtatũ ĩna. MCA wa Wajir anaaie myei 8 esa kũlũkywa. Kũu seneta wayasya ũsũngĩo wa maũndũ aa onthe, coalition ĩla ĩkũseũvw'a, no nginya Kalonzo ethe nowe flag bearer. Ĩ, nũndũ nĩwe wĩna ũtũĩka. Ũtũĩka wa myaka mingĩ, na ĩla waĩ vice president ya Kibaki nĩmesĩ ũndũ meekie silikalĩ ya Kenya yathi nesa. Kwoou ona mwaya angĩ timu ĩngĩ yonthe nĩyĩtĩkĩlĩte, nĩĩw'a ngathĩĩo mbingĩ Matiang'i. Nĩtũkĩte vau. Kwa Matiang'i, kidogo, Senator. Nĩtũkwĩsa kũelesya. Kwa Matiang'i nĩngwenda tũeleange o mũno nũndũ vena kĩneenange. Ĩndĩ twĩ o vu kwa Mheshimiwa Kalonzo na nguthu ĩsu ĩngĩ ya atongoi asu mevo. Nĩwaelesya ũseo wa Mheshimiwa Martha Karua mũno, na wasya nĩ mũndũ ũte vata na maũndũ meũkonĩa ũlũsani, alũsani matonya ũyĩthĩĩla vathũku mũno. Twasye kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Karua nĩwe wanengwa flag bearer, kana Mheshimiwa Kalonzo ndanakwata flag bearer wa ngwatanĩo ĩno, nũndũ Gachagua manaisye makatangasa naku 2026. What will happen? Inyuĩ ta Wiper, mũkeka ata? Twasye ndanakwata. Nenda kwasya katika ithyĩ, andũ ala mena kyama kĩnene kĩna ayumbe aingĩ na kĩna aĩtĩĩi aingĩ Kenya, kuma Kisii nginya Mombasa, nginya kũndũ na kũndũ, na kĩ ayumbe kũndũ na kũndũ. Ndĩsĩ andũ aingĩ matĩsĩ kana tĩ ayumbe Tana River, tĩ ayumbe Kisii. Tana River mwĩ mũyumbe, Senator? Mũno, twĩna mũyumbe wa nyumbĩtwe na Wiper kuma Tana River. Tene. Nangĩ nĩwĩsĩ kwĩ twĩna ũla senator wa Mũmbajuni wa Lamu. Twĩna senator wĩ mbunge kuma Lamu, lakini nĩ mũnyuve nĩ kyama. Nominated. Nĩ nominated. Na wasisya Taita Taveta, mwĩna ayumbe. Mbunge yaku nĩthye majority, na katika ma MP ana, twĩna ma MP atatũ. No ngavana ona vala nĩ independent, no mũndũ witũ. Na kwoou twĩna fuasi aingĩ kũndũ kwingĩ. Kũu mũkakola ngwatanĩo ĩsu Kalonzo emosa kũkwata we flag bearer kana mũthi mwĩ inyw'oka ĩla vai ũndũ ngwatanĩo ĩno ĩkolwa. Na vai ũndũ ũngĩ ĩthi nesa, eka ũu kwĩw'a ndikũelesya. Ona vakatw'ĩka ũmwe wa ngwatanĩo ĩno nĩwauma, no Martha Karua ndwamũkwatanĩsya na Raila, nĩwĩsĩ kula ila waetie. Tũũmũvũthya nĩ mwanasiasa mũlũmu Kenya, na maũndũ nĩmaendee na kũvĩndũka kĩla mũthenya. Lakini yu nĩnaũtavya formula ĩla ĩtonya ũtuma ũsumbĩ woneka kwa mĩtũkĩ. Nũndũ ũsumbĩ wĩthĩĩtwe ũũtũa kĩĩmanĩ na ũũtũa Rift Valley. Na andũ ma kĩĩmanĩ nĩmaisye yu, mo matikwenda ũsumbĩ. Meenda kwĩnũkya ũsumbĩ ũla wĩvo. Na mũndũ ũla mũnyanyae woo wa vakuvĩ nĩ Kalonzo wa Musyoka. Thank you. Joseph, Yes. Twavw'e kũlĩlanĩ ĩsu, nĩnĩsĩ wĩ ngalĩko ya kyama kya UDA, Kenya Kwanza, na President nũwetie nesa asya, ngewa ĩno ĩkwinwa nĩ mwalĩ ũno ũkwinwa nĩ amwe ma Kenya, na ngalĩko ya ũlei wa must go, ti kĩndũ kĩeni kwake. Wasisya ngwatanĩo ĩno ya atongoi aa me ngalĩkonĩ ya ũlei, Mheshimiwa Kalonzo, Riggy G, Senator nĩwamatalany'a onthe naku no ũmesĩ, kĩla mũndũ nũmesĩ. Vena kana nũũ ũkwona ĩsavunĩ ĩsu ũtonya kũtelemya President William Ruto 2027? Okay. Nĩ mũvea na nĩ ĩkũlyo ĩseo. Katika timu ĩsu yonthe yawetwa, kuma kũla kwĩ, nũndũ twĩsĩ Gachagua ndongama, either manenge Kalonzo kana o Martha Karua. Andũ asu 2022, Ruto amasindie maili o maili, vai difference. Vala Gachagua wĩlye, no areplaciwe nĩ Uhuru. Ti sawa? Kwoou yailye ũu ilye exactly. Gachagua, ũla tũtonya kwasya areplace Uhuru, alafu twaĩ na Martha Karua na Kalonzo aĩ ovu, na masindwa vailye ũu. Na masindĩtwe vailye ũu maĩ na, manaĩ na mũndũ naĩ na vinya mũno vyũ, Raila. Ũla ũkuĩte vakuvĩ kĩkavũ kyoo kyonthe, na yu e ngalĩko ĩĩ kwa Ruto. Na kũsinda Ruto ena Raila nĩ kĩndũ kyathe mũno vyũ kĩtoneka. Na nĩ makĩtatĩte before 07, Ruto maĩ ĩmwe na Raila. Novindĩsya? Yes, kabisa. Na masinda. Na maĩ motangaswa kana? Na maĩ motangaswa. Na nĩtwĩsĩ ũndũ twĩnĩ. Kwoou, ũndũ Ruto ũkwasya kana must go, ti ngeni mũno kwa Akenya. Na, sorry. Kwasya, Ende. Must go, ũndũ ũkwasya. Ndiane nũmũtisha. Nĩ ataviswe Kibaki. Na yoka yatavw'a Uhuru. Na maybe yatavw'a Uhuru ĩngĩ. Lakini bado ethĩwa kĩvĩlanĩ. But ve kĩndũ kĩngĩ Ruto wĩkĩte tofauti, kĩla kĩkũka ũmũnenge kĩvĩla kĩĩ 2027. Kelele ũũ mwingĩ ũkwona wa must go, no mũno mũno nĩ propaganda ĩkĩtwe andũnĩ na ateti na andũ ma siasa ya kana Ruto ndathũkũmĩte. Lakini twangĩe 2027, ona oyu kwĩ Akenya, majority ma Kenyans, ũtonya ũmete vaa makũtavya nesa mũndũ okĩla nĩesĩ Ruto nũthũkũmĩte. Lakini nũndũ andũ nĩmakwenda siasa na menda ũmũvaka ĩsyĩtwa yake ndaka. Ndaka. Makũi kwasya nũanangĩte uchumi. Makũi kwasya na syĩndũ ingĩ mbingĩ mũno pyũ na kwasya nĩwe mwene serikali. Syĩndũ ila Ruto wĩkĩte oyu kuma 2022 wosa serikali, nĩkwatya ona serikali ya Uhuru na Kibaki in 2 years mayaasyĩka. Ona tũtamũnengete yu 10 years tamo, ũndũ twanengie Kibaki 10, twanenge Uhuru 10, twĩsa ũnenge Ruto 10. Pala ũvikĩtye oyu Kenya na syĩndũ ila tũkwona wĩkĩte na ũndũ ũthũkũmĩte, Kibaki na Uhuru mayaasyĩka. Ruto nĩwe mũsumbĩ wa mbee kũka na kũkwatany'a 44 tribes sya Kenya syonthe. Notion nĩ mũkũaya ati Mwĩkũyũ nĩ mũkwate, ati mlima imeguzwa. Hakuna kitu kama hiyo. Na Ruto nũtũngĩanĩtye Akenya onthe suo. Ona suo nĩwamwona Narok. Masai monthe me nake. Nũkwatya? Na andũ maingĩ me na Ruto. Na nũthũkũmĩte Akenya ũndũ vatonyeka pyũ, na bidii, ũndũ vaneweta wĩ mũsumbĩ, ũndũ ũtonya ũthũkũma Akenya. Tũtakwĩkĩa siasa. Na ve ĩkũlyo na nĩtindaa ngũkũlya andũ namakĩtye katika street. Oyu mũndũ ũla ũkwĩa Kenya, uchumi nĩ mũthũku, kana twĩ vathũku. Esilya anewe silikalĩ, nĩ va vala ũtũtwaa Akenya makasya uchumi nĩ mũseo. Vaivo. Kibaki aleilwe na andũ nũndũ wa uchumi. Maasya nũtwaie uchumi ĩũlũ, na nĩwĩkĩie, etie ĩla nini ya kulipa ushuru ujitegemee. Ujitegemee. Akenya mamũkima na kau mũno, na mamwĩta capitalist na syĩndũ mbingĩ. Na in fact, moka mamũlea, kethwa nũvindĩsya 07. Nũkwatya? Lakini oyu wakũlya kĩla mũndũ vaenda ũkwonethya Kibaki nĩwe waĩ the best president. Yes. Lakini wamũlilikany'a kana Kibaki nĩwaleilwe na andũ nũndũ wa siasa, kwĩkĩwa siasa site vala syĩ na andũ, andũ mamũmene. Yĩla wendie nĩ andũ mokie ũvindĩsya, aya, kumbe mũndũ nĩwe waĩ mũseo. Kũu, Kilonzo, wendee na kũelesya. Yes. Kũu ngwatanĩo ya ũlei ĩla yĩvo nĩ threat kwa president. No, nĩ ĩsu mũisyo. Ĩvasa pyũ, ĩsu ĩvasa. In fact, twathi election na ngwatanĩo ĩsu yĩvo katĩ ka opposition, Ruto anwe nũvĩta na almost 90%. 90. Twende tumailye Martha Karua, Kalonzo na Wamalwa. Nũndũ Wamalwa, Riggy G ũsu ndũkamũtale mũno, nũndũ kwĩ monthe me silikalĩnĩ. Mwĩkakenge nĩ kau. Na nĩ sila ingĩ twaĩ vaa twĩ discuss kau nĩnakũnengie mfano. Nakwĩa, Ekũyũ, vai election matongamasya mũndũ. Tiw'o? Na vai election matasindawa. Kuma 07. Matasindawa kana? Ma no masindawa, vai ĩvinda masinda. 07 nĩmasindiwe, mongamĩtye mũndũ woo. 2013 mongamya masindwa. 2017 mongamya masindwa. Ekũyũ meve nenge president. Yes, yes, president wa Central wa Ekũyũ. Uhuru. Kibaki aĩ 07. Nĩwasindiwe, ndasindwa? Asinda. No, nĩwasindiwe. He was the president. No, nĩwasindiwe, lakini twĩsĩ nĩwasindiwe. 2013, Uhuru nĩwasindiwe. How? 2017, Uhuru nĩwasindiwe. Na mathi kotinĩ, na syetĩkĩlana ĩ kweli nĩ anaĩ mũsinde tũsyoke. Lakini andũ malea kũadvise Raila, na noombany'a andũ make mathi kyaũ? 11. Malea ũthi 11. Vu nĩvo Uhuru wosee kĩvĩla. Amina myaka yake yana. Okay. 10. Wendee no mina, iwe imaanisha. Ngũminũkĩlĩlya. Point yakwa nĩ kana ĩ, Akamba twĩkakengwe mũno na kwĩkwatya Ekũyũ, aĩ nũndũ mena numbers. Ona mũnengetwe numbers syoo syonthe, chances sya kũmũtwaa vaa State House nĩ minimal from historical patterns waisoma. Number two, silikalĩ ĩĩ ĩvo yũmbĩtwe nĩ Mwĩkũyũ na Rift Valley. Ti sawa? Na monthe me silikalĩnĩ. Ĩla vilingi ĩkavuvwa vaa andũ melekye vaa maimaketye kula. Kĩwanzanĩ. Mwĩkũyũ akatonga kula syake syo mbusu, o ũndũ wainenganie 2022. Na Mũkamba ũla ũnekwetye kula sya Mwĩkũyũ akekĩtye vathũku mũno. Nũndũ Martha Karua na Gachagua mai, ti andũ ma kũtengemea. Okay. Number two. Aya, Eugene ti mũndũ wa kũtengemea. Okay. Nakwatya? Kũsũngĩa ĩkũlyo yaku nĩ kana opposition ĩla ĩvo ti threat kwa President. Kwa president 2027. Thank you. Yes. Mwinde. Nethukĩĩsye Mheshimiwa Kalonzo kavinda kala vanaĩ na Gachagua na matamũka kwĩ mũlolongo rallyinĩ, senator anaĩ vo. Mheshimiwa Kalonzo anaisye kana nĩndĩ ĩkyamanie, ndiquote ndeto ila ũnatũmĩie. Easya yu painde. Na nĩndĩ nakũlya senator na ngakũlya mũndũ wĩ Kalonzo vaa. Kalonzo easya ngwate ũlei ũla wĩvo. Etha nĩw'o wĩvo. Ruto akanzya kana 90%. Mwinde watwosisya atongoi asu, masavu ũndũ mambĩa ĩkalaa. Factor ya Matiang'i nĩngwenda tũmĩneeneo next. Tũtamba ũvika kwa factor ya Matiang'i, ngalĩko ĩla ya ũlei yĩvo, Mheshimiwa Kalonzo no etĩkĩle akalea ũtw'ĩka flag bearer, ĩndĩ ngwatanĩo ĩsu ĩkaũngamya mũndũ ũngĩ. Na twasye nĩmeũseũvya serikali, wĩsĩthĩa e serikalĩnĩ, ĩndĩ tiwe president. Can that happen? Tũtanamba ũsũngĩa candidacy ya Kalonzo, ya Mheshimiwa Kalonzo, eka twembe kũ demystify kĩla Kalonzo waweta. Nũndũ ve ndeto waweta ite na support. Nĩwasya Mheshimiwa Ruto nĩwĩkĩte syĩndũ mbingĩ mũno. Na nĩwenda ũmũkombea na Kibaki. Asya myaka ĩsu ĩlĩ. Myaka ĩsu ĩlĩ. Ĩkũlyo ĩla ngũkũlya Mheshimiwa Kalonzo nĩ project yĩva ĩla Mheshimiwa Ruto wĩkĩte myaka ĩsu ĩlĩ ũtonya kwasya nĩkwatĩte mwana nthĩ? Eka kwambatya ushuru. Eka kwambatya ushuru. Ushuru tũkwatĩte ngalĩko ĩla ĩngĩ. Ĩno housing levy na SHA na ii syaĩ sya mwaka wa ila finance bill ya mwaka wa 2010, sorry, mwaka wa 2023, ĩla yambatisye ii twĩta duty, na yambĩĩsya kũlasimĩthya kambuni kũĩva duty o na matanamba kũta syĩndũ syoo. Nĩ project yĩva ĩla Mheshimiwa Ruto tũtonya kwasya wakĩte ĩkwatĩte mwene nthĩ wa kawaida? Nĩtwĩw'ĩte, nĩtwonete project ila wĩkĩte na ikavalũka. Ya mbee nĩ, nĩtwonie CBC, aseũvya ĩla yetawa commission, yanengane recommendation ite na mwelekeo. Kũvika ona ũmũnthĩ twĩ na syana mbingĩ sya JSC ite na alimũ na syĩ trapped, na myaka nĩendee na ũvĩta. Nĩtũnoonie university funding model mpaka yesa ũlewa nĩ koti. Kũvika ona ũmũnthĩ, syana ila iuma university, asyai mayĩsĩ maĩlĩte kũĩva kyaũ, ma university mayĩsĩ maĩlĩte kwetela mbesa siana ata. Kwoou ve na confusion mbingĩ na koti nĩleete. Ĩno ĩkwĩtwa SHA, SHI na SHIF, ona tũimanyaa nesa nĩ kyaũ. Nĩtũnoonie Auditor General asya nĩmatũmĩĩte mbilioni 1.4, 104. Yeah, system. Na system ĩsu ti ya silikalĩ wa Kenya. Yĩ mokonĩ ma raia wa kawaida. Na nĩtwonete andũ aingĩ maithi masivitalĩnĩ, na nĩtwonete sivitalĩ ii sya mwene, kaa ii sya private, kaa ii sya makanisa ila isponsoritwe, kaa ila sya mission. Iilea ikasya iũtũmĩa card sya SHA na SHIF. Kĩu nĩtwonete. Na ene nthĩ nĩmonete mbesa syoo maitilwa, ala athũkũmi monete maitilwa na makona syathi. Okay. Wasisya katika affordable housing, nyũmba ila mine oyu vimwe sya Athi River syĩ Masakũ, Athi River yĩ Masakũ. Waenda wasisya nyũmba ila ikũtewa vu, na wasisya thooa ũla ikũtewa. Na ayo ii nĩ nyũmba iũtw'ĩka syakĩtwe na koti, na levy ya mwene nthĩ. Mwene nthĩ akatilwa koti, ikai ikaka nyũmba ikambĩsya ũtewa. Na syĩtewa thooa wa mwene nthĩ ũtavikĩa. Nũndũ wa wasisya nyũmba ii syĩkwĩtwa studio, ila nthelu syĩ vaa Athi River. Studio kai ii syĩtawa bedsitter, yĩtewa 640,000. Na etha nũkwenda nyũmba ĩsu, waĩlĩte kwambĩsya kũĩva 4,000 vandũ va myaka 11. Wakomboa nyũmba ĩsu, watw'ĩka nũkũikwosa ĩla ĩkwĩtwa Kenya Refinance Mortgage, ĩla mortgage ya silikalĩ. Wenda wĩwe nĩ mortgage ĩsu interest nĩ 9.5 fixed. Okay. 9.5 fixed kwa kĩthyomo kĩngĩ, ĩla yĩtawa fixed interest. Yĩmini ũnengetwe mortgage ĩsu kwa thooa wĩ ĩũlũ kũte vengi. Nũndũ vengi ĩkũnengete 17 kwa ĩana, kwa reducing balance. Nĩyo ĩ laisi. Kũne 9.5 fixed. Kwoou ũkasisya yu kĩla kĩendee ũkethĩa yu nĩtwonete project isu sya Mheshimiwa Ruto iema. Lakini wasisya wakombea na Kibaki, nũndũ wenda kũkombea na Kibaki. Kibaki alika ũu kyumwa kya mbee syana ithi sukulu, syaendie na free education. Syana isyaendie sukulu, twona syanewa malĩu na syaimana vyũ. Kũvika ona asee malika. Nĩtwonie ambĩĩa ĩla program yaĩ ya andũ ma biashara, ĩla yĩtawa SME. Nĩwambĩĩisye fund yaĩ ya 6 billion. Amĩnenga Equity Building Society, ĩla yu nĩ Equity Bank. Aimĩnenga Family Bank, na amĩnenga KCB. Mbesa isu nĩsyo syookĩlilye biashara ii sya katĩkatĩ, ii nini na sya katĩkatĩ. Hustler Fund nĩtwonete yakĩtie kũya mbesa na iikũĩvwa. Kwoou wakombea ĩla ĩkwĩtwa performance, nĩ struggle kũmantha Ruto ekĩte kyaũ. Okay, so Mũinde, what we do, nĩngwĩso, nenda ũmine, nĩ kenda nĩmũnenge mwanya, tũtanamba ũthi next, nĩkwate no note down, nĩ nũndũ, Kwoou yu issue ĩno ya Mheshimiwa Ruto akakwata 90%. Kũu nĩ kũlea kũelewa nĩ Kenya valũi. Kũu ũteti nĩ mũisyo mũno. Atongoi mevo nĩ mũisyo. Ona opposition ĩla nene, nũndũ yu ngwenda connect na candidacy ĩno ya opposition. Opposition nene ĩla ya silikalĩ wa Ruto, ona ti ateti ala me siasanĩ, nĩ ene nthĩ ene. Mũndũ ũla wa vaa nthĩ, na nĩasya ndĩsĩ kana nũendaa kĩĩmanĩ, nyie nĩendaa kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ kũikũlasya Ruto. Na ĩla ũnaĩ kĩĩmanĩ, nĩkĩ tũnamwonie ũu kĩĩmanĩ kwanza ena atĩ andũ manaĩvawa 2000 kana 3000 kũi mũkutanonĩ. Ĩnaĩ biashara. Na ona wathyũkaa Ilovi, nĩwookie vala twĩkalaa, aĩ katĩ wa nyũmba yakwa mita 500. Andũ ala mookĩte makũnĩtwe mĩtĩ ĩlĩ kana ĩtatũ. Andũ ala local mayaathi. Na ũu nĩw'o ũkweli. Kwoou opposition ĩla nene ya Mheshimiwa Ruto nĩ ene nthĩ na akũni ma kula. Na ĩtema yitĩaa kũvũthya. Mheshimiwa Ruto ena masũanĩa, na nesa andũ aingĩ ma UDA mena masũanĩa ya, ma kana makoya kula. Na andũ nĩmesĩ. Twasisya historia ya kũla Mheshimiwa Ruto wĩthĩĩtwe, ona ĩla ũkũtw'ĩka nĩwa support ya candidate. Ona wasisya ĩla waĩ ODM, ĩla Kriegler report yaumĩlilw'e aisye mayaamanya ũla wasindie nũũ, nũndũ kula nĩsyooyiwe, na syooyiwe ngalĩko syonthe. Vau kwasya Mheshimiwa Kenyatta ndaasinda 2013 na 2017, deputy wake aĩ ũũ. Kwoou ketha Kenyatta ndaasinda na akĩtiũya kula, Mheshimiwa Ruto ti ũwoya nde ũmwe, nũndũ maĩ tiketinĩ mene. Kwoou ketha Kenyatta ndaasinda ĩ 2017 na 2013, mwaka wa 2013 na 17, ĩmini ketha Kenyatta akĩtie kũya, nake Ruto akĩtie kũya. Kwoou nĩ kwĩ implicate. Kwoou Mũinde, kũu kwa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, Akamba nĩmekwenda kwĩw'a ũneeni waku ĩũlũ wa akalea kwĩthwa no flag bearer. Ve na ũtonyekanu wa we kwĩkala na ngwatanĩo ĩsu, na twasye nĩyaseũvya serikali? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka e ĩla yĩtawa catch 22. Alea kũi 11, akaasya kula sya Ũkamba, akaasya ĩla support ya Ũkamba. Kwoou aka confirm kana we nde mũsimamo mũlũmu. Kwoou kwake yu kũlea kũi 11, ĩketha yĩ mũisyo mũnene kwa kwĩthĩwa e mũtongoi wa, e ndongoi ya Ũkamba, kana mbaĩ ya Mũkamba kũmwĩtĩkĩla ta ndongoi yoo. Kwoou ĩsu yĩ catch 22. Ĩkũlyo yĩngĩ, andũ ala wĩ namo naaũ? Na vaa nĩvo nĩthĩĩtwe ndielesya na nĩasya nĩngũtiana na Senator Vaini. Andũ aa Mheshimiwa Kalonzo ũkũthi namo, twasisya kĩnthĩnĩ, ve na makũlyo maingĩ mũno. Nũndũ kĩndũ kya mbee, wasisya Mheshimiwa Gachagua, Gachagua kĩĩmanĩ, nũndũ vo waweta ve point ĩla ĩngĩ, ĩno ya Matiang'i, nũndũ tũkĩte vo. Matiang'i ti wa kwĩyũngamya. Na Matiang'i esponsiwa na andũ ma kĩĩmanĩ. Kwoou kwĩkwatya support ya kĩĩmanĩ kwĩsĩla kwa Gachagua, vau ve na makũlyo maingĩ mũno. Mũndũ ũla ũngĩ ũnethaa e vocal kwa Mheshimiwa Kalonzo nĩ Baba Yao. Baba Yao e jela na e nthĩnĩ. Ĩla ĩngĩ senator twaneenie vaa maendete Kiambu na matwaĩtwe nĩ Maina, etawa Maina Njenga. Ũũ waĩ wa Mũngiki, ũla waĩ wa Mũngiki. Maina Njenga. Nĩwamobilizĩte andũ aingĩ mũno Kiambu, ve ĩvinda ĩngĩ nĩngũlikana. Ĩĩ, ve ĩvinda ĩsu. Yu nake ũsu ambĩĩisye kũmobilizĩa UDA, nũmwona ĩ katika mobilization team, nĩwonaa mbesa kũmobilize andũ ma UDA. Mheshimiwa Wamalwa, isu nĩ cartridge ĩte na vaita. Isu nĩ, yu nĩ vuti ĩte na vaita kwa opposition. Nũndũ ndesa ũkwata kula sya Western. Kwoou kĩla me nakyo, na nĩasya ĩkũlyo ĩla ito kwa senator na timu yake na andũ ma timu ya Kalonzo nĩ kana andũ ala wĩ namo me na ũwezo wa kũmũtwaa ĩlevenĩ, na ti kũmũvĩtĩkya ĩlevenĩ yoka, kũ make sure kana nĩwavĩta yĩ ĩlevenĩ. Nũndũ yu, ũndũ ũkũweta asya Mheshimiwa Kalonzo ena experience ya myaka mingĩ. Na ena ayumbe aingĩ. Ũw'o, ĩĩ, na ena ayumbe aingĩ. Ũw'o, ĩsu nĩ advantage na mbia no liability. Kwa Kĩsũngũ ĩla twasyaa no ũito kwake. Nũndũ andũ aa mekwĩtwa Gen Z nĩmakeũkũlya, we ũtwĩe kĩvĩlanĩ myaka 40, myaka 50, weekie ata? Okay. Wĩete kyaũ kĩvathũkany'o kũte kĩla ũtaĩ wĩka myaka ĩsu? Myaka ĩsu. Kwoou kwake nĩ catch 22. Na iw'o ngwasya, ngetwa mesanĩ ya Kalonzo oyu, nĩmwĩa twembe kumya makotoni aa, ĩla twĩtawa think without the box. Ti outside the box. Think without the box. Without the box. Ĩĩ, nũndũ sukulu twavundĩaw'a kwĩka strategy weka think outside the box. Oyu Kalonzo ndeenda ũ think outside the box. Eenda kũ think without the box. Wembe ũvetanga andũ aa onthe vyũ. Wambe kwĩsilya we mwene. Wĩkũlye na tũyĩkũlya. Wĩthiane. Nĩ nzĩa yĩva ĩla ĩkũtũvikya ĩlevenĩ? Yes. Na tũyamba kũlwa na andũ aa twĩ namo. Tũkũlye nĩtũtonya kũmantha nzĩa ĩngĩ ya ũtũtwaa ĩlevenĩ. Na ti ũtũvikya ĩlevenĩ yoka, kũvika ĩlevenĩ na tũisinda. Thank you. Nũndũ agenda ya kwĩtya kĩvĩla, na asa ũteti wa level ĩla Kalonzo Musyoka ũĩ, nĩ kũi ĩlevenĩ ũsinda. Ti kũthi kũvalũka. Ti kũi kũvalũka. Ĩĩ. Na oyu, ũw'o nĩ kana Mheshimiwa Ruto nĩ vulnerable. Nĩ laisi kumw'a kĩvĩlanĩ. Thank you. Kwoou ĩkũlyo nĩ, ũla ũkamumya nũũ? Na ethĩwa ũla ũkamumya nĩ Kalonzo wa Musyoka, nũkwenda kũsũanĩa ate na yĩ sandũkũ. Without the box. Ĩĩ, amanthe formula ĩla ĩkũmũtwaa ĩlevenĩ na isinda. Mũsyaĩĩsya nĩwe mwendĩ ũmũnthĩ no ũtavya kana Kalonzo will think without the box. Senator nĩsĩ ve kĩndũ wenda weta vau. Nona waandĩka tũ points. Yes. Tũtanamba ũthi ĩkũlyo next, nenda tũlike vaa kwa Matiang'i. Yes. Nũndũ vena kĩneene o mũnango. Ngaũnenga ndatĩka 2 no ũtũmĩe kũelesya ĩũlũ wa Mwende kĩla wa raise. Ndatĩka 2 peke yake. Eka nĩsonge mũtongoi vaa. 2022 twĩ campaign, twataviswe exactly ngewa ila ũkĩw'a twatavw'a vaa kana Ruto ndena kĩĩma. 2022, no ũthi katika media wasisya story isu syaĩ kĩla vandũ, kana Ruto ndena kĩĩma, nũkũsindwa, nũndũ kĩĩma kĩna kyaũ? Kĩna Karũa na kĩna Uhuru, na nĩmo matw'ĩkaa nĩmo king makers. Lakini wokie asinda. No the same notion iendee oyu, mũkengwa kana kĩĩma kĩna Ruto, lakini no ngũ guarantee kĩĩma kĩna Ruto. Number two, kũsũngĩa mũtongoi projects. Yes. Nĩ kyaũ kĩkĩtwe kĩtonya kwasya yes? Syĩndũ ila, nĩtwangwĩa andũ syĩndũ ila Ruto wĩkĩte so far. Asilĩla vaa na akalĩla manifesto yake vaa, syĩndũ ila wĩkĩte nĩsyo sya maana mbee wa manifesto. Syĩva? Ve vandũ ũvikaa ũkwamba work na priority, kana ũisya syĩndũ ila sikwendekana, sikwenda syĩkwe na mĩtũkĩ. Mũtongoi ũyũ enewe kĩvĩla, kĩla mũndũ nĩwesĩ silikalĩ yaĩ ĩtalanganĩte pyũ, na vai kĩndũ kyendee kabisa, manzo ma kũtavya ĩthĩa silikalĩ. Na wethĩa alika ona kwosa loans yaĩ kaũ. Nũkwatya? Wethĩa ona alika ona kwosa kyaũ, loans nĩ kaũ. Nũndũ mark yitũ yaĩ ĩvikĩte katika cap ĩla ya maximum, nĩ ta Fuliza, ũkwĩthĩa vai kĩndũ wongela. Na mũtongoi nĩngũlilikany'a kana ũkamina kwĩkala vala Ruto ũilyĩ, no kwokĩla kyoko wambĩĩe wĩa. Wanĩe kwĩthĩa kũtũtwaa mbee wĩnindie o syĩndũ ilĩ. Either ũtũtaxi kana ũiwose loan. Na ndaĩ na mwanya wa kwosa loan. Yu project main ngwenda ũtongea kũsũngĩa mũtongoi vaa. Yes. Ruto alika, na twĩneenea mũndũ ĩna 2 years. We mũndũ ngũdiscuss nake kĩndũ kĩu. Nĩsĩ kũkũlya mũndũ a main project in 2 years, ndĩsĩ nĩnĩsĩ tũtonya debate ata in 2 years. So nũndũ wa masaa, ĩĩ, nũndũ wa saa, ekĩte ata? Yu syĩndũ ila wĩkĩte, Ruto nĩtwene ũndũ wakĩte kĩndũ kya mbee nũsovetye economy. Economy ndĩsovasw'a na kalamu kana syĩndũ ingĩ. Akenya nĩmeoteta, nĩmeokaya. Kĩndũ kyo ngũsũngĩa nakyo, eka ngũkũlye ĩkũlyo. Wĩthĩte vaa 2022. Yes. Oyu nũsovesya nyũmba ilĩ, na ĩmwe ngamyandĩka 2022, na ĩngĩ ngamyandĩka 2025. Na ngakwĩa walika 2022, wĩkĩtye prices sya 2022 kana maisha ala maĩ 2022, na walika 2025, wĩkĩtye prices sya 2025, ũlika ĩkũ? Taku Nzomo Erastus, ũlika ĩkũ? Eka Kenya matũsonge. Eka matũsonge. Nenda kũkũlya kũlya sita Kenyans. Matũsonge. In fact, wakũlya kũlya sio. Nenda Kenyans, nenda kũlya kũlya sita katika Kenyans. Nĩmekwĩw'a. Yes. Ĩthukĩĩsye. Nĩmekwĩw'a. 2022 yathelile twĩ na dates na price sya commodities syĩ ĩũlũ. Date ya Kenya yũngamĩte. Eye ngũsũngĩa. 11. Ngũnengane. But exact numbers. Atanasũngĩa yu. Na kana ngakwenda tũkathi nesa. Nenda ũkũlya Kenyans. Ũyu wakĩte nyũmba ilĩ, ĩmwe yandĩkĩtwe 2025, na ĩngĩ yandĩkĩtwe 2022. No kwĩ walika one of those. Nĩmeza ũsũngĩa. 2022. Nĩmeũsũngĩa. Nĩmeũsũngĩa. 2022 ndũkwata mũndũ ona ũmwe. A Kenyans malika 2025. Okay. Nũndũ uchumi na prices kĩla syĩndũ nũsietete nzĩ na syasovwa. Thank you. Syĩ vala tũkũsyenda, lakini nzovie. Number two, ndatĩka ilĩ syĩthĩlile na syathi itano. Hustler Fund is a project. Housing is a project. Stadiums no nũndũ syakĩtwe na Kasarani ũkĩte ũthela na Talanta Stadium na sinenganĩte, apart from kwi develop, ninenganĩte mawĩa kũla kwĩ andũ. Ti sawa? Okay. Mataali endee na kwaka still in 2 years ang'ang'anĩte na debts na chao na uchumi. Nũkwelewa? Na syĩndũ ingĩ mbingĩ. So, 2020, 2013, 2017, kũsindwa kwa elections, tũyaĩ na digital platform kana electronic platform. Thank you. Na vu nĩvo vaĩ na challenge. 2022 tũnaĩ na platform nzeo ya digital ĩla ĩtanaĩ na ũng'ei wa kura. Nũkwelewa? Mũvea mũno. Yes. Eka senator na kwa nzũke nenge. Nenda tũke kwa senator. Nenda ũnengane numbers sya Eka nengane numbers na kenda. Eka nengane numbers. No ndatũka ĩmwe nengane numbers. Mheshimiwa Kenyatta mwaka ũla waumie, kwakolanilw'e mbilioni, trilioni 2.034. Ũsu mwaka wa vayu? Mwaka wa 2022. Ũw'o mwaka wa mwiso wa Kenyatta kuma. Mheshimiwa Ruto alika mwaka wa 2023, makolanilye 2.35 trillion. Mwaka ũũ nathelile wa 2024, makolanilye 2.57 trillion. Kwoou ĩkũlyo yu ya kwĩthĩwa Ruto akolanĩtye mbesa nini ti yaw'o. Eka twende ĩkoani. Ĩkoani ĩla Ruto wongelete yu, net, ĩla net wongelete o yu, yĩ na mbee wa 2 trillion. Kuma alika. Net nĩ ila ũkovete we mwene syake, na ila ũkovete na akaĩva ĩkoani. Kwoou aĩvĩte ĩkoani ila syĩ ĩũlũ yu nĩ 2 trillion ila ũkovete. Wasisya katika, nĩnĩkaa analysis ya report ĩsu. Wasisya myei ya mbee 28 ya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kenyatta. Ĩkoani ĩla makovie, myei yoo ya mbee 28, ĩsu nĩ myaka ĩlĩ, na nĩasya myei ĩna. Ruto akovete mbee wa kũndũ kwĩlĩ kwa ũndũ Kenyatta wakovie myei yake ya mbee 20 na mindo. Kwoou ti w'o kana Mheshimiwa Ruto ndakovete, nĩwe ũkovete mbesa mbingĩ vyũ. Kwanza akovete na ĩla twasya kwa rate yĩ ĩũlũ na mbee wa Kenyatta. Okay. Kwoou aendee ũu, eũka ũtũtia na ĩkoani ĩnene kũte Kũtela. Aya, ũsu nĩ Kibaki, myaka yake yĩ 10, myaka 10 na myei ĩna, akovie net, ĩla net nĩ wamina kũsia kĩla wakovie na kĩla waĩvie. Myaka 10 na myei ĩna, akovie 1.2 trillion. Ruto, katika myaka ĩlĩ, akovie 2 trillion. Ũsu nĩ mwana ekonomia kana economist, mũndũ wĩ mũinde, nũtũtetheeasya mũno ĩkũmbĩnĩ kũmanya maũndũ. Senator, nĩnĩsĩ ve kĩndũ wenda ũwetera vau ũtawetete, Matiang'i nũsyokethisye Kenya. Ĩla ĩngĩ twaĩ naku ĩkũmbĩnĩ, myei kauta mĩvĩtu no atwĩe nĩwaendie US wakomana na Matiang'i, mwaneena, yu nĩũkie na oka, anaisye nũkwĩsa umya statement. Ndananeena. Na yu kĩtumi kya kwasya tũneenee vu kwa Matiang'i nũndũ factor ya Matiang'i, andũ nĩmambĩĩe ũneenea mũno Matiang'i, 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 Matiang'i kĩla ĩvinda, kĩla vandũ wĩw'a Matiang'i, Matiang'i. Na ndanesa ũneena. Factor ya Matiang'i nthĩnĩ wa candidacy ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. No ĩso yĩthĩtwe no ĩwie leaders ma Kisii na Nyamira. Nasya Matiang'i ile Kalonzo elo backup, kwa ile kũkwata mbau Matiang'i. Kũu, ĩsyĩtwa ya Matiang'i kũwetangwa kũu, kũwetangwa. Kwĩna mũisyo wĩva nthĩnĩ wa candidacy ya Mheshimiwa Kalonzo? Kwĩna mũisyo nũndũ mbee, mũndũ aitw'ĩka mũsumbĩ. Na kũi mũsumbĩ Kenya waasumbĩka ate mũnyuve ũsakũanĩ kaingĩ. Na ĩla Nyachae ũla waĩ vinya na watũaa e mũnene wa silikalĩ na esa kũtw'ĩka minista, we mwene nĩwaũngamie ũsumbĩ. Tũw'o tũũ, na akwata kula 250,000. Kĩĩ kya Matiang'i kĩnaetiwe nĩ mũndũ wĩtawa Kĩoni. Na wethukĩĩsya Kĩoni ekwetye ũw'o. Nĩw'o ũw'o wa w'o wĩtĩkĩle kana ũlee. Paya kĩĩmanĩ, Ruto asumbĩkie nũndũ wa Gachagua. Na Gachagua nũnamwĩnũkisye, eekwatya Raila, nake Raila akaũngama. Wĩtĩkĩle kana ũlee, Raila akeethĩa leveni. Senator Kajwang' ũmũnthĩ asya ODM makaũngamya mũndũ. Ĩĩ, na kĩu nĩkĩkindĩlĩle mũno katika ODM, nũndũ andũ ma ODM mbee nĩmo makwatĩĩe Ruto. Keka yu ti mo, ethwa asembie akatia Kenya. Lakini mamũkwatĩĩe oou, akunguutye nginya avike 2027. Nũndũ serikali nĩyaemie tene, na amba ũvuta maminista make, no wota aivuta. Mĩao no yĩtĩkĩlĩte mũsumbĩ evute na atĩnũka. Kwa nũũ Matiang'i nyie mwene ĩla naneenie nake ĩla waĩ America. Nĩneethukĩĩsye mũndũ ona ũteũmanya kĩu kĩtwaĩĩw'e nĩ Kĩoni nĩ kyaũ. Na nũlilikana ĩvinda ĩmwe Kĩoni nĩwakuĩte Musalia. Nĩwe waĩ running mate yake. Na katika vala ũkũnĩaa kula, Musalia ndaakũnĩwa kula ĩmwe. Kwoou ndeto sya Kĩoni ila ũnasukumangiwe mũno, nũnaisye kĩla tũkwenda nĩ Ruto enũke. Kwoou ena Matiang'i akalea kũũngama, tĩmantha mũndũ ũngĩ akenũkya Ruto. Nĩenda kwasya kũũngamw'a kwa Matiang'i kwĩna vata mũno. Nũnoonie Raila aithi Kisii. Na nathi anakayanĩw'a, ataakayanĩw'a, na eewa Ruto must go. Kwoou kũũngama kwa Matiang'i kumĩtya Kisii vala ve Raila na kũkaumya Kisii vala ve Ruto. Kũu nũkwata mbau kũũngama kwa Matiang'i? Kũũngama kwake nĩ mũseo, nũlikanaa ĩvinda ĩmwe. Aũngame na Kalonzo ayũngama. Ndesa ũvika vu kwa kũũngama ũsumbĩ, ndũkona atwaĩte mathangũ akasapoti timu ĩla twĩ nayo. Nũlilikana ODM yethwaa na Pentagon. Na kĩla mũndũ katika Pentagon nĩwaũngamiw'e ũsumbĩ. Malala aũngamiw'e ũsumbĩ, athi alonji. Joseph Nyaka athi alonji. Ruto athi alonji. Maĩ ũkua Raila ĩvinda yu. Raila alonji, Kalonzo alonji ũsumbĩ. Na vailĩ ũu mathaĩkanĩa vandũ. Kĩla mũndũ athi ũndũ wĩsĩ, namo matiwa vau. Kwondũ wa ũu, mũndũ kũtangaasa ũsumbĩ aumĩte kĩsionĩ nĩ mũimũ. Yu kĩu kĩtangaasĩtwe kya Matiang'i nĩ kĩsio. Ethwa no andũ ma Uhuru, nĩtũmesĩ meana ata. Saa ii, Gachagua nĩwe wĩ ĩũlũ vyũ vaa Central Kenya, na nĩwe wĩna ayũmbe aingĩ mamũatĩĩe. Na kwondũ ũu, kũũngama kwa Matiang'i ti kĩndũ kya kũtelemangya. We Ruto mwene nĩwe wĩminĩte. Nũkwona myaka ĩlĩ, expressway nĩyatia yaseũvw'a nĩ Uhuru. Vaa Mũlolongo vethwaa njamu mbingĩ mũno. Umĩte vaa Masakũ kwakya tene kana umĩte Ũkamba kwakya tene, ũkaiguĩte kũũngama njamunĩ masaa 2. Ũmũnthĩ andũ mavikaa maendete expressway imina ndatĩka 10 mũndũ aumĩte Athi River e Ilovi, aendete wĩanĩ. Vati kĩndũ o na kĩmwe Ruto wĩkĩte. Akĩtĩte ũkova mũno, na akova akaeka ii mbesa ikoywa na andũ make. O na ii malatilye kyei na syĩviko vaa syũyĩtwe syonthe. Thwake Dam nĩnaĩkw'e. Ĩtiele thanthatũ ĩũlũ wa yĩana. Yekalile ũla mũnyamũ wa ngo, yemeete vatheke, na ũsu nĩwe Ruto. Twasisya vaa Konza City, nĩyaũngamie nĩnaĩ na andũ ma Konza City mokĩte parliament kũmantha mbesa na nĩkũmatetheesya na kenda Konza City ĩendee. Na nĩtũkwenda kĩndũ kĩtoneka, kĩndũ kĩke. Yu kĩla Ruto ũkwetye nĩ kwĩkwatya Raila, na kenda wĩthĩe nĩwasukumanga matukũ. Nĩweeka ta sukuma wiki, ethi wiki kwa wiki. Na ona andũ make makũna kelele ata, ũw'o wa ũw'o nĩ kana nĩ mũvalũku vyũ. Avia ũla ũsumbĩ waandĩkĩwe mene mene tekeli ũvalasi, we mwene kĩta kũneena tu kũneena, kwathana syĩndũ ũtakeka. Na ethwa nĩ ũvoo wa nyũmba, ona ila wathanie hoteli yaĩkwa, iwanza itaathela sya ũthaũkĩa. Mbesa sya Kenya syĩ vo, Mũkenya aendee na ũkovethw'a, na vai ũsindi kana ũndũ ũseo wambĩte kwoneka. Keka nĩtwaendee nesa kĩla Mũkenya ethesĩ. Kũu Matiang'i ti wotelemya. Matiang'i, kĩla ndonya measya nĩ, ve andũ measya project. Akĩkũngamw'a kwake no kĩndũ kĩseo. Aũngamĩtwe nũũ? Na kĩna ũngamĩtwe e Kĩoni. Yu kũũngamw'a e Kĩoni. Kĩoni nĩ Uhuru. Jubilee. Well, ndisĩ ĩla Kĩoni wĩna ũkomana na Uhuru. Ndĩsĩ ĩla mela ũkomana, lakini ĩla nĩla ũkomana na Uhuru ndyaatia. Ũsu now'o mũvango. Ndwĩsĩ Kĩoni nĩwĩsĩ ũkũnĩa maleve. Na nyie maleve asu nĩ na vata namo mũno. Ethwa Raila nũnaendie Kisii, aneewa Ruto must go, akayanĩw'a mũndũ ndaakayanĩw'a. O nake akĩa. Ndwĩsĩ akayanĩw'a weethĩa ndatĩkĩla ũiũmbano nomwe wa Ruto. Wethĩa ndetĩkĩla nũnũũkĩa. Yu kwoou kĩu Akisii mekĩte nĩ kĩndũ kĩseo. Na ndenda mang'okete ũu nũndũ vau nĩvo vambĩĩaw'a. Okay. Na kenda wĩthĩe nĩtwesa kũvika vandũ ve kavaa. Na awasisya andũ asu onthe, o kĩndũ kĩla kĩna vata vyũ nĩwambe ũmanya Akenya milioni 8 mataakũna kula. Na yu nĩmathatĩte mũno, nĩmekwenda kwĩkũna. Andũ aa ma Gen Z, ivandĩ tũnokitĩie inatw'ĩka sya mana, yu tũmeete mose ivandĩ. Nũndũ ũte na kĩvandĩ, nũteandĩkĩthĩte ta mũkũni wa kula, ona wasya must go, wĩasya mana. Aya. Na mayuthi aya nĩmo makasunga kula, wĩthĩe iũya. Nũndũ yu Ruto ekwatĩtye kũya kula, vai kĩndũ kĩngĩ wĩkwatĩtye. Na akasuya, asumbĩkĩkya. Thank you. Joseph. Yes. Oyazala ũsu nĩ ta waminĩa. Yes. Inyw'ĩ mwĩ ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza. Yes. Na mũkwasya 10 bila break. Yes. Mwĩasya nĩ KBB. Yes. 10 bila break. Bila break. Matiang'i nũwetiwe mũno. Na neso anaisye nũkũtangaza, nũkumya political statement. Ĩndĩ e kanyw'anĩ mũno sya ene nthĩ. Ambĩĩe kũneenewa kuma tene. Na kwa mũsyaĩĩsya ũla ũtesĩ Matiang'i nĩ kana vai kĩvĩla waanyuvwa kya akaũngama ũu ĩlevenĩ akanyuvwa ta MCA kana MP, kĩvĩla chochote. Ĩndĩ yu nũkũetwa mũno. Kũetwa kwa Matiang'i. Na twĩneenea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nũndũ umĩte vaa ĩlembetanĩ ũte Ũkamba, na nũtangasĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kũetwa kwa Matiang'i mũno, kũka kwake, kũlika mix ĩno, nĩkũtonya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kũvalaany'a kyũthĩ kya Kalonzo. Yu ĩsyĩtwa ya Matiang'i tũtonya kwĩkombea na Wajackoyah tu last election. Yu ti ĩsyĩtwa ĩtonya kũsembethya anyone. Na Matiang'i e vaasa mũno kũvikĩa Kalonzo. Vaasa pyũ, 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 pyũ. Vaasa pyũ. Yu ekana na ĩsyĩtwa kũyĩw'a ĩ vaa ĩũlũ, nakũnenge mfano wa Wajackoyah. Wajackoyah aĩ ĩũlũ pyũ, lakini ila syatalile nĩkwatĩ na ndaavikya kula ya 200. So, ũndũ seneta wasya, twĩnesa kwona Uhuru akũtũtavya ũvoo wa Matiang'i. Na twĩnesa kwona Gachagua etũtavya ũvoo wa Matiang'i. Lilikana kana Gachagua e na kaũ mũnene vyũ na Matiang'i. Gachagua yasya nĩtũũkwatana na Matiang'i. Aiye, ndinamwĩw'a aĩtye. Nĩmwĩw'ĩte aya aĩtye. No ũvongo. Yes, ĩla ũnaĩ Masakũ nũnawetie kĩu. Matiang'i. Kana Mũlolongo. Anaisye nĩtũũkwatana na Matiang'i akina Wamalwa. Kĩla nĩsĩ siasanĩ saa ingĩ, ve kĩndũ andũ matũmĩaa. No wĩ align na your enemy, ũwae enemy ũla ũtakwenda mũno pyũ. Ĩĩ, nũndũ ve ĩvinda Gachagua wasya ona no makwatane na Raila, ĩĩ, kya exactly. Mũthemba ũsu. But yu wasya Gachagua na history na Matiang'i. Ĩla ũnaĩ katika interior, no amũvĩtĩlĩsye maũndũ maingĩ mũno. Na Matiang'i ona wĩtavya Kenyans, ti kiongozi tũtonya mũsya. Nĩsĩ kĩvĩla kĩa kya ũsumbĩ kyenda mũndũ wĩna decency ta Ruto kana Kalonzo. Mũndũ mũsisityu akili yake nĩtulĩte. Na ndena nzika, na ndena maũndũ maingĩ. Isu nĩ syĩndũ Matiang'i. Isu nĩ syĩndũ Matiang'i ũsye nasyo. Ketha nũvindĩĩsya Matiang'i ũndũ wasukumie interior, e nzika mbingĩ mũno ũtai trust na mũndũ na kĩvĩla kya kĩnene. In fact, nĩ ya andũ, ĩkethĩa nĩ Matiang'i ũnekana su katika streets nĩ Gen Z. Ndisĩ twĩthĩa twĩ va oyu. Nũndũ e nzika ingĩ mbingĩ mũno na kwenda kũreact mĩtũkĩ. Na ona serikali yake wasisya ũndũ andũ makwatawa kuma Ruto osa kĩvĩla twĩnesa kwona mũndũ kwĩkĩwa katika Subaru boot-inĩ. Yes. Katika atongoi. Nene, wana, nendai ũkombee the two governments. Keter. Atongoi. Keter ũndũ wekiwe. Aiye, aiye, aiye. Sisya nesa, ona ũkũlea, lakini ndasukumwa ake kwa boot-inĩ, lakini Matiang'i amwĩsĩa, akwĩsĩa ona saa 8 sya ũtukũ. They were family. Serikali ya Ruto ĩkũnenge mwanya na noĩsa kũwa wenda kũthi nthĩ katika DCI ũkandĩke your report. But Kenyans have been abducted. Wait. Nenda ũkwatye nesa. Wĩ mũtongoi, ve heshima wanene ũnewe, ũnaĩtha wĩka ũkwatwa. Tũyaamĩona with the previous regime. Regime ĩĩ ketha wĩ mũtongoi na makosa, ona ndũkekwĩkĩwa mbĩngũ. Meka kũ summon, mekwandĩkĩa valũa, naku ĩmandĩkĩa valũa. Matiang'i ndaĩ na saa isu. Akũtũmanaa ũtukũ. Kwanza anewa ripoti yaku oyu, na nĩ saa 8 sya ũtukũ. Ekũtũma na ũkwĩsĩwa. So, Matiang'i e vaasa. Number two, Senator, tweke kwĩa Kenyans Ruto akang'ea kura. Vai kura Ruto ũkang'ea. Nĩsĩ election yitũ oyu nĩ katika system na nĩ electronic. Na vai kula ĩkang'ewa. Kĩla kĩvo wa Kenya nĩmene Ruto kana nũmathũkũmĩte. Na syĩndũ isu ũkombea na expressway. Expressway yavingũiwe, yeekĩwe ribbon, ĩtilwe Uhuru atanaumala. 10 years. Ndwamba kũtavya mũndũ ũminĩte 2 years akũnenge expressway. 2 years, Nzomo Erastus. Ndakũtavĩsya vano akwĩa Uhuru nũmũnengete expressway, vaina jam, yeah, wana jam. Expressway navingwawa 2022. Alikile kĩvĩlanĩ 2013. Those are 10 years. Na wenda ũkombea that na mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ for only 2 years. That is not fair. Kũ president aĩle ũnengwa ĩvinda. Anewe ĩvinda, na nĩsĩ katiba, aa nĩmo maseũvisye katiba. Na senator, ngũnena na andũ nĩmeaa, framers ma katiba maĩ moĩ mũno. Nĩmaisye someone will need 5 years. Ona i 5 years ti nzelu, twĩ halfway. Right? 5 years sitele nĩ kana mũngage. Na 5 years yĩthela Kenyans nakwĩa vaa me vaa ũkamona. Ona anda ũkona makwasya Ruto must go. Nĩ wa syĩndũ sya Kenya, vai mũndũ ũsinda Ruto, Ruto mwake. Aya, Mwinde. Matiang'i factor nĩ complicated. Kĩndũ kya mbee, Ruto asisya kwela twĩta analysis ya kĩsiasa na kĩũteti. Matiang'i ti mũteti. Nũndũ ta yu asisya ũndũ ũkie, ndanokĩte so. So tiw'o nokie. Yes, anokie. Kwa mũndũ mũteti na kwa mũndũ serious na kĩvĩla kyu. Ndetha aneenekane statement ila ũnaneenekanie. Ndũtonya kweteelwa ũetangwa kũu matũnĩ ma andũ. No ila ndi airport. Ũtukũ. Ĩĩ. Nokie ũtukũ. Ĩĩ, no ila ũconfirm kana nũite kĩvĩla kana ndũite kĩvĩla. Alafu Mwinde ũtanaendeea, kwĩ amwe nonie mayasya kana aĩle kwĩthĩwa vana mobilization, vaketha na political rally lelũnĩ ũsu Mombasa Road ĩketha ĩ blocked, ũkesa ĩthĩa yani yu nĩ mbwembwe. Ĩĩ, nĩw'o ngwasya, yu ndena characteristics sya mũteti. Nũndũ ketha ĩ mũndũ mũteti na ĩ mũndũ serious ũkwĩtya kĩvĩla kyu, ndetha nokie ũndũ ũneekie. Na ndũka ũlandi, na walandi, ũnile ũnengane statement ya andũ ma media manaivu. Vyũ. Onthe, andũ makwetelete mamobilize we. Nũile ũmatavya kĩndũ. Na ona ũineena, ndũneenaa, ona etha ndesua kana nũkwĩtye kana ndekwĩtya, ũneenaa kĩthyomo kya kĩũteti. Kũu ndaneumya kĩthyomo kya kĩũteti. Kwasya yu yambĩĩsye yu consult. Na maũndũ matwĩe makweteele. Na andũ meti nĩmawetete. Yu consult kyaũ? Kũu ayuma America. And then decided kana e prepared lo kũkũtavya andũ ma Kenya nĩ kenda amanenge confidence kana nĩ mũndũ serious ũkwĩtya kĩvĩla. Atanamba ũi US, atanamba ũsyoka US, yes, nũlilikana aĩ Kĩtui. Na akũnwa kabisa vandũ. Vala vangĩ wokie kũũngama. Vala vangĩ wokie ũngamie vaa Kaseve. Kaseve kala kasokeo vaa. Vaa Masavu. Ĩĩ, alika wa matũma. Na avika aiwa matũma eekĩa kakovi lũu. Athesu, na iveti asya Matiang'i, mpindei, mpindei, mpindei. Nĩ kenda andũ maikambĩw'e. Ũsu ti mũndũ kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Yu Masakũ yaĩ na Kĩtui yaĩ vandũ neutral, waĩlĩte kũũngama na aka-address rally. Na mayamwĩtasya kĩndũ. Na kũetwa kwake kũimaanisha ata? Sokoni, we excited. Ve kĩvathũkany'o kya, na iw'o ngwasya andũ ma Kenya methe me careful. Ve kĩvathũkany'o kya social media, na yĩtawa grassroot. Grassroot mobilization. Kwaka ngũkũlye ĩkũlyo yĩmwe. Ũkai Kisii nthĩnĩ, ũla umĩte Migori na Kisii, kwĩkw'o, Nyamira. Nĩyo twaonethya kwa nini base yake. Nĩthi kũlya amwaitũ ala me myaka 40, 50, ala matesĩ Kĩsũngũ, ala matesĩ Facebook, ala matesĩ TikTok. Nĩmakũlya kana Matiang'i nũkwĩtya kĩvĩla. Makwĩa ata? Makwĩa ata? Na oyu kũmala vaa sokoni. Vaa sokoni va. Eka andũ ala me X. Ũkamakũlya, "Ĩ, nĩwĩsĩ mũndũ wĩtawa Matiang'i ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ?" Andũ asu makũsũngĩa ata? Ĩsu nĩyo yĩtawa grassroot. Ũkethĩa yu makaya ala ma mboda me vaa nza maiya ngewa. Nĩmeũkũweta ta wĩ mũndũ serious ũtonya ĩtya kĩvĩla. Waenda vaa sokoni, ũkethĩa andũ o maitũnya, nĩmeũkũea ngewa yaku ta wĩ mũndũ serious ũkwĩtya kĩvĩla. Ta yu ũkalika Ũkamba, soko mbingĩ sya Ũkamba, nĩ vinya mũno kwĩthĩa mũndũ Mũkamba, ona ũla ũtasapotĩa Kalonzo, ũtesĩ kana nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ona ethĩwa ndamũsapotia. Ona ethĩwa ndamũsapotia. Toyo. Ĩĩ. Ona ethĩwa ndamũsapotia. Nĩ vinya mũno kwĩthĩa mũndũ Ũkamba ũtesĩ kana Kalonzo nũkwĩtya kĩvĩla. Yu Ngai Kisii, Matiang'i e vaasa na kũvika. Na waenda Kisii kwĩ bado kwĩ nĩw'a Maraga. Na Maraga ewetanĩw'a vamwe na Matiang'i. Ĩkũlyo ĩla rĩngĩ nene nĩ, we Matiang'i ũkwenda ĩtya kĩvĩla, kana andũ angĩ mekwenda ĩtya kĩvĩla? Kĩla ĩtwa project. Project. Na wasisya history ya wa Kenya, Akenya onthe vala meew'a project nĩ dead on arrival. Nĩ ngũ ĩla wa mention watu kana ĩ project. Wa mention watu kana ĩ project. Nĩ ngũ ya yu wasya statement ĩla Matiang'i ũnenganie. Nĩ project ya mũndũ. Ti ũkwĩtya kĩvĩla. Yĩtawa ngũ ĩtũlĩte. Na nĩ project ya wasisya. Katika equation ĩsu, wasisya, Mheshimiwa Kenyatta nũnoosie kĩvĩla kya Jubilee, nũnarestoiwe na leadership, a timu yake, kotini ya matũngĩie matw'ĩke nĩmo atongoi ma Jubilee. Na ĩla maminie ũtũngĩĩwa Jubilee, nĩw'o ngewa sya Matiang'i na Jubilee syaumĩlile. Kwoou ve ĩkũlyo ya, ve vinya mũno Matiang'i kwĩtha kĩvĩlanĩ na Mheshimiwa Kenyatta ĩla ũmũsupport. Wasisya ũndũ siasa syailye. Lakini andũ ma ũteti nĩ andũ, twasya nĩ andũ rational mũno. Andũ aingĩ monaa andũ ma siasa ta andũ mate ũĩ. Yeah. Lakini andũ ma siasa kĩyu kwĩka masavu. Mese. Nĩmekaa nesa. Nĩ practical, nĩ real. Nĩ laisi Mheshimiwa Kenyatta kũkũlya ngiti, nzou ĩno tũsukumĩte. Nĩ kũenda ũikaa nĩ mbalasi ĩno nĩ yĩ thayũ kana nĩ ngw'ũ. No kethwa isukuma mbalasi ngw'ũ kĩsiasa. Ũkethĩa ĩno nĩ mbalasi, lakini nĩmwenda yĩtye kĩvĩla, lakini ndĩ decided. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũtavya andũ ma Kenya, Matiang'i ena madoadoa maingĩ ma ũkũnwa nĩ silikalĩ. Ũtanamba ũika madoadoa, nũtũelesya na madoadoa mauwetwa ti ala matũmĩkaa ĩvinda ya siasa. Ĩĩ. Nĩsĩ ĩvinda ya siasa ndeto ĩsu yĩtũmĩkaa mũno. Ĩĩ. Mwinde, wĩ ũnaweta ĩũlũ wa Jubilee kyaũ. Tũlilikane kana ve aatĩĩi na anyanya ma vakuvĩ ma President ũthyũmũe wa Uhuru Kenyatta. Nĩ silikalĩnĩ ya President William Ruto. Twĩneenea mũndũ ĩ Kagwe. Mũtai Kagwe. Athũkũmaa na Matiang'i. Na nĩwona mũnenganie. Alafu, tũũka vaa kwa project. Ve andũ meũkũlya, nũtonya wĩtha yo project ya President William Ruto ta nzĩa ĩmwe ya kũvalany'a opposition? Ĩla Mheshimiwa Ruto waendie kwa Uhuru Kenyatta, twĩsĩ maneenie kyaũ. Lakini twĩsĩ andũ ala manaumĩie kĩĩmanĩ mananenganiwe ĩtina, asu nĩ andũ ma wandani ma Mheshimiwa Kenyatta. Yes. Na yu wesa ũsisya ĩla twĩtaa, yu twesa ũisiasa ila local. Mũtai Kagwe e vakuvangĩ kũte Matiang'i. Yu ũisisya ũnthĩnĩ wa kĩũteti. Ĩ, nũndũ aĩ former senator. Ĩ, na vala Mũtai Kagwe ũĩ na Kenyatta. Kwoou, Mheshimiwa Kenyatta already nũnenganie ila twĩtaa contradicting, syĩtawa kyaũ? Signal. Confusing. Ũkethĩa nde sure kana nĩ e Matiang'inĩ kana e support ya Ruto. Na kwa Mheshimiwa Kenyatta no ũmũelewe. Wasisya family ya Kenyatta, yĩna interest mbingĩ mũno katika uchumi wa Kenya. Na mena mali mbingĩ mũno. Ndikwatĩkaa ve family na mali mbingĩ uchuminĩ wa Kenya kũte Kenyatta family. Kwoou no nginya methe mai balance interest sya kĩsiasa na sya mali yoo. Na ũi balance interest sya kĩsiasa na sya mali yaku. Nũndũ oyu kwa Kenyatta maina mũndũ wĩ silikalĩnĩ. Kwoou no nginya methe mayĩka masavu ma kĩnthĩnĩ mũno, interest syoo syĩva. Nĩmatonya kũlea kwĩtĩkĩlana na Mheshimiwa Ruto kĩsiasa, lakini maketĩkĩla kũthũkũma nake nũndũ wa mali yoo. Okay. Kwoou, ti obvious kana Kenyatta family nĩ kũsupport Matiang'i. Makona Ruto nũtonya kũsyoka. Na nĩasya aya namasukuma na itwona nĩwaendie slow. Isu nĩ issue sya interest sya family. Na yu twĩũka issue sya mandoandoa ma. Ĩĩ, wĩ ũnami, ĩvu kwa masola. Nĩkenda twĩkatie mwene nthĩ kwa suspense. Ĩĩ, nenda ũminũkĩle. Ve syĩndũ mbingĩ Matiang'i weekie ĩla waĩ kĩvĩlanĩ. Ũtonya ũkũnwa nasyo. Ĩla waĩ katika Ministry ya Education, ve controversy ya kĩtheka kya Ruaraka kyatewe billions na syaĩvwa. Na keka ti uhusiano wake na Mheshimiwa Kenyatta, pengine na aũngamiwe kĩ corruption. Na kesi ĩsu nĩyaendie na yakinya wau yavindya. Lakini ki katika serikali, ĩsu ti kesi ya ai. Ĩsu nĩ weapon. Silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ ĩtonya ũtũmĩa ĩkamũkũnayo. Nĩkweekiwe syĩndũ mbingĩ ila sya andũ aa ma abduct makayĩthĩwa Yala, River Yala. River, na mbũsĩnĩ mbingĩ. Kwĩ andũ aingĩ, e minister wa interior. E minister wa interior. Na nĩtwĩsĩ yu andũ ĩmesĩ kana andũ aa ma abductiawa nĩ silikalĩ. Na mũndũ okaa akaia ka abductiwa, akaa mwĩĩ wake ũkesa ĩthĩwa Yala, na kwĩ mĩĩ mingĩ yaumiw'e ĩvindanĩ. Kĩla kĩngĩ, kula sya 2022, Matiang'i nĩwe waĩ minister wa interior. Na andũ ala mesĩ silikalĩ, interior nĩyethaa ĩkwete silikalĩ ndi. Kwoou ketha ndaaĩtethya, na akatethya Raila, nũkwĩtethya nza. Nũndũ aĩ na instruments sya power syonthe. Na nĩwanengetwe majukumu ma kĩsiasa manene nĩ Mheshimiwa Kenyatta. E mũsumbĩ. Ũkethĩa yu Matiang'i tawe mũsumbĩ kwa ila twĩtawa operations. Lakini kĩsiasa, Kenyatta we mũsumbĩ, lakini ala mesĩ monaa ũndũ kwaendee, Matiang'i no wa chair cabinet. Nĩwetaa ila cabinet subcommittees, ũkethĩa yu ena subcommittee ya cabinet yonthe. Na ũithĩa MCA ila mavĩtĩthya syavĩtĩthya, ũithĩa yu ũndũ wasya wa mũsumbĩ. Okay. Kwoou aĩ na instruments sya power syonthe mwaka wa 2022. Na etha nĩw'o nĩmooyiwe kula, mooyiwe kula ata mena silikalĩ. Oyu nũkũya kula, nũkũkitana na kula e nza wa silikalĩ. Kwĩ minister ũngĩ wa interior. Na aĩ nthĩnĩ. Na aĩ nthĩnĩ. Thank you. Na ndaaĩtethya, na ndaatethya Azimio. No. Nũkũmatethya nza. Well, ĩkũlyo nzeo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya yu nĩ nũkĩte kũsoma maũtũmani maku na kwosa simũ, na kwĩa namba ya simũ ũmũnthĩ nĩkwatia Joshua nĩwe wĩkĩte vo kĩonĩ ya 011 380097750, 113809775, na namba ya simũ nĩ ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, na ĩndĩ tondũ ũkwona kĩonĩ kwaku, na maũtũmani asu maendee na kwĩsĩla vau ta scrolls, na ĩndĩ mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo na Mũtongoi FM. Twĩ live nthĩnĩ wa page isu itatũ na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Tũtanamba kwosa simũ na kũsoma maũtũmani, nĩenda Director Lois, etha nũmbĩw'a, nĩenda ũtũnengeleelye ũneeni wa ũla waĩ gavana wa kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Professor Kivutha Kibwana. Aneenie kavinda kala kyama kya PLP, People's Liberation Party, kya Martha Karua kyendaa kĩyambĩĩwa kana kĩkweletwa launch, na nĩ kyathĩ kĩla kyavikĩtwe nĩ atongoi kauta, evo Mheshimiwa Kalonzo, Riggy G, Wamalwa, katĩ wa atongoi angĩ ma ũteti. Na ve kĩndũ wamatavisye kaũneeni ka seconds 17, nĩko ngwenda twĩthukĩĩsye nĩ kenda twoselele vu na atongoi ĩla nĩ namo. Kwoou, Director Lois, nenge ũneeni wake Kibwana. Huyu Kasongo ni mgumu. Na he is good at last mile politics. Kwa hivyo, huyu ni mtu wa kupangiwa vilivyo. Watu wakifikiri ni mteremko, ana mbinu nyingi. Nasya nĩ ũneeni mũkuvĩ mũno wa seconds 17. Ĩsu nĩ message watavasya leaders ma opposition. Senator Maanzo, Mheshimiwa President ni mgumu na akaema ũvangĩwa nesa. Nĩtha mwĩkũna ya mana. Na hivyo, lakini nĩweevie ndeto isu. Na hivyo, lakini ũmanya ati Ruto mwene anasembiwe nĩ Gen Z nginya anavunzya silikalĩ wake. Na nĩweeĩtwe nũndũ parliament nĩyookie yakimwa, ũndũ ũtaaĩkĩka kuma ĩla nthĩ yambĩĩiw'e. Parliament ya Kenya yanangiwe pyũ, yamina myei ĩlĩ yĩ mbinge, ĩiseũvw'a wĩthĩe ona ve vandũ vanyw'ĩĩwa kyai. Na andũ ma Gen Z ala maĩ vo matukũ 25, mwai wa thanthatũ, mo makwatwa aingĩ na maa aingĩ na mooawa aingĩ. Na ũu wĩ vo, meeĩte Mũsumbĩ Ruto ena, nũndũ maĩ vau wa kelĩ, wa katatũ nĩwe watwaĩwe finance bill, na aĩlĩte ũmĩkĩa saii wa kana. mamwĩa amĩkĩe methwe nake State House. Kũmaanisya vinya wa Kenya wĩna mwene nthĩ, na katiba ka Kenya kaĩtye ũu. Kwoou o na e wa mbindu mbingĩ, nĩwĩsĩ mũthenya ũla wa mbee parliament yakimwa, ookie kwasya ala me parliament nĩ mĩkola ya andũ ma mũika, na asya nĩ ing'endilĩ na nĩ andũ athũku, ameta criminals. Lakini ethĩwa nĩ criminals, na andũ maingĩvĩte ũu matwaa koti syĩva, na ũmasikatĩa na kyaũ, na masilĩlwa ĩvinda yĩana ata? Kwondũ wou, ĩsu yaĩ revolution ya Kenya, na e wa mbinũ nyingĩ. O na kũoya kula ata, Akenya maamũĩte ũkũna kula mamwĩnũkye. Oya ikũno mbingĩ, akoya ikaema, na atenũkya na Kenya. Na Kenya ĩmamweteelete mũno. Okay. Na nĩmesĩ nĩ wa mbinũ nyingĩ. Nĩmesĩ ena nzĩa mbingĩ mũno sya kwĩtũnga. Ĩndĩ nĩkyo katiba kaĩtye ĩtina wa myaka 5, nake asya ĩtina wa myaka 10. Kwondũ wou, Akenya mamweteelete mũno, na nĩmesĩ kana ena tũkona twingĩ ũtonya kwĩsĩla. Lakini ndatĩka ya mwiso, nũndũ nĩwe wetaa mavalavala, anaiwe valavala wake ũkambĩĩa vau State House, ũende Westlands, ũende Naivasha, ũende Nakuru, ũende Eldoret, na ũithi Sugoi. Ũsu nĩw'o lelũ wake wa kwĩnũka 2027. Thank you. Nĩweka nesa o kwa ũkuvĩ. Thank you. Ndatĩka syaku ilĩ. Mheshimiwa Kibwana yasya, waema ivanga, huyu ni mgumu sana. Ũu nĩw'o ũla ũw'o, lakini andũ mekwenda kwĩtĩkĩla naw'o. Kumya Ruto vaa kĩvĩlanĩ through ballot ĩkethĩa kaũ. Nakwĩa vaa, nakũtavĩsya vaa, na nenda ũrekodi ka clip kana ekaia nesa. In fact, nĩmũnengete 70 for records, but it will be more than 90. Ũvoo wa Gen Z, na no ngwenda wĩsa kũmanza kĩkao kĩseo nesa tũdebate syĩndũ isu syĩkĩkie June 2024. Senator nĩ wakili. Na ve kĩndũ nĩkũlasya Kenya. In fact, nendee na kũandĩka ĩvuku ya kana demonstrations, not democracy, but transactions, but in Kenya. Wasisya myaka ĩsu wamina ĩvuku ĩsu ũkaete tũsome. Na, no, it will be a book, na no ngwenda ũmĩkĩa play ngamĩete vaa mwone andũ. Ve kĩndũ tũkwenda ũvingũa youths mũtwe, at least mone. Ve ngewa yendee vaa Nairobi ndanamyenda. Na no ũseo tũsomethye mayouth maitũ. Waka vaa Ilovi nũkengawa mũno vyũ na syĩndũ kwanza sikwĩtwa demonstrations. Na inyw'ĩ media mũkosa cameras mwaiset Waiyaki Way, Ngong Road, Mombasa Road na Thika Road. Mũtale. One, two, three, andũ ala malikile town kwĩka demonstrations mevika 5,000. Mevika. Na andũ asu me aingĩ mũno. No, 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 mevika. Ningĩ ndikwenda twĩke practically. Maumie va? Mevika, nĩ maingĩ. Nĩsĩ ona yu ũkambũmbanĩsya andũ 1,000 vaa nĩ maingĩ vyũ. Na makũna kelele, anasiasa, nũndũ wa kũmanza kura, mendaa kwĩa andũ, that is the voice of people, but it is not. Nairobi twĩ 5 million. Nĩ andũ tũkevingĩa vu ithyonthe na tũkokita twakimana na mumo vau Nairobi. Twakimana 5 million. We are not representing the 60 million outside. But ũu nĩw'o andũ aa ma siasa matendaa ũtavya ene nthĩ. Gen Z yũkie yatũmĩwa nũndũ nĩ imwana isu sikwasya syevawa mbesa. Nĩngũtũmĩa ka clip kau ka Kasmuel ũla wamatongoesye. Mevawa mbesa kĩla mũthenya mathi katika maandamano. Nĩmeendie katika Tayari na mathi makũna syĩndũ ila makũnie. Na nĩsĩ maandamano saa ingĩ no mũmasovye mwĩ peaceful na mwalikĩlĩlwa na andũ angĩ makamwanangĩa. And that is what happened. Na andũ mathi momĩsw'a na angĩ masya mathayũ. Ti sawa? Senator, andũ ala mamwĩthĩie mbunge ĩkethĩa maĩ peaceful, mĩikumĩla TV syenyu mwanĩkĩte kũũya na mavalũkangya mesa, ketha maĩ peaceful. Na Article 37, Article 37, Erastus, Article 37 ĩtũnengete tũmĩa peaceably unarmed. Ti sawa? Ruto nĩwakũlilwe ĩkũlyo ĩĩ vandũ London, na akũlyo ũla wamũojea kana wenda kũtũtavya kana true andũ ila asu mookie malika mbunge na mambĩa kwomolanga syĩndũ na kũvunzya town, asu maĩ peaceful. Kidogo, nũndũ wa vuka maandamano, vu nĩvavĩtie, but nũndũ wa kũneenea kĩu, vatw'ĩkana kana the government nĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩ yĩvie goons moke malikĩle nĩ kenda monekera kyaũ ta mate ma mũuo. Kyu nĩkyo kĩtumi ngwandĩka, kyu nĩkyo kĩtumi kĩla ngwandĩka ĩvuku ĩsu. Andũ ma siasa mendaa mesovya makũvĩndũa mesa. Nũkwatya, meivindũa. Na nĩmo ene, Kasipul, nenda si ũmwe, mwana ũsu no tũmwete vaa na Kasipul nĩwalikile silikalĩnĩ? Onethĩa nũlikĩte, lakini ndanena ũla ũw'o. Ai. Nĩngũtũmĩa clip kĩu, akuendea kĩla vandũ ona 2047, akwasya kana mevoa mbesa. Na me monthe me ana, ovatiti mumo. Monthe me ana, nĩngũtũmĩa ka clip kau kethukĩĩsye. Na kethĩa vatonyeka, tũmwete vaa na twĩtũmĩa show ĩsu tũkwate platform ĩsu atũnenge ũla ũw'o. Kana me andũ 100 me katika ovisinĩ wa Senator Omtatah, nĩmo matũmĩawa mbesa, na methi dinner na metũmĩwa mbesa. Na ngũmakũlya ĩkũlyo, nĩmwendie mwatũmĩwa, mwakua syana mwatwaa streetinĩ, ingĩ syaĩ syaũmĩa, twĩ sure nĩmwendaa kũsia those families? Vai mũndũ endaa ũmona. Ti sawa? Mina, mina yayo. Na ĩndĩ kana manange kyũthi yu, makũtw'ĩkĩthya na andũ nĩ ngunzi sya syaũ, sya silikalĩ. Okay. It is wrong. Kĩla nĩtavasya Kenya nĩ kana ĩ, twĩna nzĩa mbingĩ mũno sya kũ address issues. Mbingĩ pyũ, mbingĩ pyũ. Ti mbika tũthi tũtwae andũ vaa talĩnĩ, maimomĩsw'e. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda kũtavya Senator, mwĩkasĩ nĩendete Kalonzo, kula yakwa ya 2013 yaĩ ya Kalonzo, ya 2017 yaĩ ya Kalonzo. Na asenzisye only 2022 with reasons. Nũkwelewa? Na number two, issue yakwa mũno ya kũsenzya nĩ maandamano. Nyie vai ũmwe naĩ maandamano. But wa masio no methĩawa mekĩtwe, ũkwĩw'a andũ nĩmaumaala na moawa, angĩ nĩmomea masyoka mũsyĩ. It is not a good thing. Amana na alafu Kwa nzĩa na.